Ah, sudah tu, Cek, lai. Konsumsi sendiri, masa iyo lado padi 6 kilo konsumsi sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak ambo sadonyo. Kini ko ambo dapek kunjuangan dari Sabari Channel samo Gunuang Batu Channel, tapi inyo di balakang layar. Ini tukang rekam. Jadi, sanak, ambo mangucapkan tarimo kasih atas kunjuangan. Jadi, kini ko sanak kito ko nyo ado nan ka dibahas mah sanak kan, sambia nyo bersilaturahmi, nyo ado yang ditanyo-tanyo tentang YouTube ko carito ko. Ya. Nah, nyo. Jadi, kenalan dulu, sia namo sanak? Halo. Baliak, baliak. Hah? Baliak, baliak, baliak. Kenalan dulu, sia namo sanak, tapi YouTube lah, mah, kan jadi YouTube lah. Channel ambo je lah sanak, channel ambo Sabari Channel. Kalau lagi bermanfaat channel tu, cubo sanak caliak, mohon komen dan like-nyo lah nak, subscribe. Untuk membantu channel tu berkembang. Nah, kalau anu sanak, jan lupo pulo komentar sanak. Ya. Karano awak lagi belajar sanak. Lah, kini awak datang ka tampek rumahnyo Rang Jambak Kreator yang punyo channel ko sanak. Jan lupo pulo sanak, like, komen, share, dan subscribe channel sanak. Iya. So, kalau untuk Gunuang Batu Channel lah, tu diwakilan je lah. Diwakilan je. Iyo, iyo masih malu-malu ngecek, wah. Untuk Gunuang Batu Channel sanak, iko akan mencapai 1000 subscriber sabanta lai mah. Tolonglah bantu-bantu sanak. Iya. Agiah lo like, komen kan, subscribe, share juo. Untuk Rang Jambak Kreator tu pastinyo tu, ha. Ayo, ke channel Rang Jambak Kreator. Jan lupo di-like, di-komen, di-share, di-subscribe. Tu penting bana tu mah sanak, untuk bantu-bantu sanak. Nan jaleh sanak, subscribe tu gratis. Nah, kalau untuk sorang lai ko sanak ko kawan ambo, tapi nyo, ko toke ko sanak. Iyo, toke. Nyo nak YouTube dah, nyo. Sagalo masuak aja ko sanak. Sagalo masuak aja. Wah, jadi juo. Iyo. Bukan dapek. Toke, toke kambiang jadi juo. Kambiang lah. Lai. Nah, kambiang jadi juo. Pokok ko toke ko sanak. Iyo, iyo. Apo nyo tanyo je lah, ke. Iyo, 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 iyo. Jagiang, jagiang tu juo deh. Kok di Piaman, kalau ndak mesti jagiang, pokat, jagiang, pokat, rambutan. Oh, cukuik lah saudara, sampai ka apo lai. Iyo, iyo, iyo. Ka jawi lai bisa yo, korban lai bisa. Bisa aja dipitih saudara. Bisa dipitih. Tu ko dari Gunuang Batu Channel samo Sabari Channel, inyo akan berbincang-bincang sanak, istilahnyo ibaratnyo batanyo-tanyo atau sharing lah kan, atau berbagi pengalaman lah katonyo nak, sasamo calon YouTuber pemula itu. Jadi kini langsung sajo lah sanak, apo nan ka ditanyoan namo e ka nak, ka ambo. Jadi ambo yang bisa dijawab itu apo nan ambo tahu dulu ni, nan ambo tahu ni, ambo angkek tangan dulu ni kan. Yo, mano ka ditanyo? Tangan. Kawan batanyo. Yo, dulu ka Gunuang Batu Channel dulu atau? Gunuang Batu Channel lah lo. Patang pai ka Pakanbaru. Ya. Pai ka Pakanbaru ndak maajak-ajak. Ko salah diajak kontak awak dulu kan, ah. Jadi, jadi ilang, lah ilang je tu ah. Tapi tibo Pakanbaru. Sudah tu basobok lo samo YouTuber di Pakanbaru. Iyo. Sia namo abang tu? Iko langsung to the point ko mah sanak. Langsung serang. Jadi bagi pengalaman. Jadi kini awak ndak usah pai ka Pakanbaru. Pengalaman, ilmu dari inyo. Ya, kayak gitu. Nyo kan sanak pai ka Pakanbaru, basobok tu jaragan pinang, channelnyo awak caliak tu. Jadi model ko mah sanak. Pertanyaan ko langsung, baa namo, membabi buta lah istilah barang. Agak babayo pertanyaan ni. Iyo. Ngeri pertanyaan. Bagus bisa tabangkit. Jadi sabananyo model ko untuk YouTube lah. Kalau untuk YouTube sabananyo, ambo sanak mamulai dulu lah lumayan agak lamo juo mah dari awalnyo kan. Banyak lah carito kisah pilunyo kan, perjuangannyo. Cuman, yo itulah, dek acok manemu jalan buntu jo salamo ko kan. Jadi itu, bak kecek tadi, namo balajar ko kecek urang kan, tuntutlah ilmu sampai ka negeri Cina, cuma awak ndak sampai ka negeri Cina tu kan. Baru sangguang Pakanbaru, tiponyo, Bu, ya. Jadi sangguang tu mampunyo, Bu. Kan boleh tu. Jadi, berarti Bang Gunung tu, iyo kan. Jadi kalau untuk ilmu tu, anu, indak kan. Itu harus dicari tahu. Jadi, iko inti sanak, awak ambiak petik dari caritonyo ko, awak ambiak pelajaran dari sinan, namo itu, baa mulainyo dari YouTuber tu, baa sampai ka Pakanbaru, baa sampai labiah dari 1000 subscriber sanak. Takah tu mungkin sanak. Ko kawan awak ko nyo nio toke wak tadi ko nyo batanyo lo. Ah, itu. Yo, siapa tahu kontennya kan buek ko sadang manjek poka, sadang manjek jari, ya. Lai masuak dak kiro-kiro kan baitu. Iyalah. Kalau untuk konten tu sebenarnya masuak aja. Iya. Yang penting lagi konten awak asli kan. Ah, jangan lupa lo sanaknyo ko ketua lo, ketua lo, ketua tabang sanak. Ketua pemuda lo sanak. Toke jo ketua pemuda jo, anu kurang deh lah tu. Nah, ado nan kurang, nan kurang kini ko rumah jo ado deh. Samo jo. Samo. Termasuk kameramen. Samo. Samo. Kameramen sadang menambah kue. Iyo kan. Cuman umua agak tadorong ya, pado kito kan itu kan. Pado kito. Pertanyaan tadi, alun tu jawab lah. Oh, iya. Pertanyaan tadi kan alun jawab lah tu. Ah, sapo pengalaman yang dapek di abang di Pekanbaru? Di Pekanbaru. Oh, iya. Iya. Sudah tu, sapo kama-kama je jalan-jalan di Pekanbaru? Jadi pengalaman ya, kalau pengalaman tu sebenarnya yo ado juo lah banyak saketeknyo itu yang didapek kan. Cuman itu ibaratnyo dek karano awak statusnyo baraja manyimak kan. Jadi ibaratnyo tu dipelajari dulu dek awak dulu. Iya. Jadi kini ko ibaratnyo ilmu tadi tu dicerna awak, dipelajari dulu kan. Ah, beko lah itu, bisa lah dibagian saketek-saketek kan. Dipraktekan lah, terapo manfaatnya tu. Ah, iya, kan model itulah. Jadi artinyo kini ko, kito kan baa namo itu, dek karano pengen nandak jadi YouTube lo, karano urang kampuang lo, karano mano tahu ya. Tah ado lo nasib kan, nasib lah ya. Ah, cuman artinyo tu kan, baa namo itu, awak tu kan, tu kan ndak mamatai diri doh kan, tu ibaratnyo. Selagi ado urang yang open kan, yang di YouTube ko. Ah, jadi itu kalau memangnyo nyo mambuka pintu rumah. Kan caritonyo sanak, carito ngaur, ado manfaatnyo buliah diambiak, kalau ndak ado, buang se sanak. Yo, nyo dari setiap pembicaraan awak ko, pasti ado yang nyo diambiak. Iya. Jadi, lagi pun kito ko ndak ado pakai naskah, ndak ado pakai skripsi, jadi spontan gitu. Spontan. Jadi, kalau memang manfaatnyo, silakan diambiak. Anu takana tu tanyoan. Yo. Jadi, Gunuang Batu, apa pertanyaan tadi tu? Kalau pengalaman tu kan lah disabuik tadi tu, ah. Lanjut. Baa ka Pekanbaru, misalnyo tu, kok niaik pai ka sinan, ado urang mamajak, apo baa? Oh, itu sabananyo sanak, itu murni, murni di diri ambo pribadi tu. Niaik nyo pai ka Pekanbaru. Ah, iyo, jadi sabananyo banyak lo lah. Ibaratnyo sambia main-main lah tibo kan. Sambia mancilan minum aia, mah, eh. Ah, iyo. Sambia mancilan minum aia. Batua lah kampuang kau, eh. Itu kalau Gunuang Batu channel kan sanaknyo humoris bana, urang mah, tapi nyo masuak kamera tu masih sakit. Sekedar suaro yang nampak. Iyo, suaro punyo, iyo, kan itu lah. Jadi, alai tu, aku pengalaman lah disabuik tentang Pekanbaru, kan. Berarti ka Pekanbaru, sanak tu mancari, memang niatnyo cari konten, ya? Oh, ndak, banda itu lo sanak. Tapi ambo sabuik tadi mah, jalan-jalan akhir tahun. Jalan-jalan akhir tahun. Jadi dari judulnyo kan ado tu sanak. Karena sanak tu kadang Pak Remo antah bingung mano antah baa gini kan. Iya, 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 iya. Ah, jalan-jalan sambia, baso tu lah, ya. Tunggu, tunggu. Apo manfaatnyo sanak, kalau di awak mancaliak kawan awak tadi tu, mancaliak pisang, pohon pisang salamo 2 jam tu, itu sabananyo malatih kasabaran tu sanak. Panek-panek. 2 jam ini. Itulah, jadi mereka mah sanak, sabananyo konten-konten itu termotivasi lo dari youtuber-youtuber lain mah. Kadang ado dibayia duduak tarentiang kan, manyengai je dulu, muik model tu, Pak, tu dibayia 2 jam kan, manyengai je macik taguang deh, kawan. Itu. Ado je mah. Berarti itu termasuk copyright dah, ndak? Hah? Ndak, ndak. Ndak, lain copyright dah. Beko copyright lah, beko tu punyo urang baambiak. Oh, ndak. Ini beda. Yang copyright itu punyo urang kan, di-reupload namonyo tu. Berarti iko kan murni kito yang merekam. Ah, jadi kontennyo walaupun ceritonyo samo, tapi urangnyo beda, hasil karya sendiri. Ah, kreatif. Ndak masalah, kreatif. Yang penting kreatif sendiri. Sabananyo, rancak jo ado manfaatnyo, ado rugi, ado untung, ado rancak. Misalnyo ado rancak, ado buruak. Buruak awak abih dek angik 2 jam di pulang pisang. Iyo, iyo, itulah, nah. Jadi, model itu, Mas, nah, kalau setiap perjuangan itu tentu butuh pengorbanan, kan, begitu. Sanak lamo di MLM, ambo raso mungkin lebih tinggi pengalaman. Cuman iko beda jalur, kan, itu ibaratnyo. Jadi, sabananyo, kan, biaso kan, di sini, nah. Sisi pertamo, malatiah kesabaran, panek-panek, segalo macam. Iyo, iyo. Sisi kedua, biar ado dengan Iyo, iyo, memang model tu keseimbang tu. Lanjut ke cerita awak tadi. Tadi ado cilai, ado video e, no. Oh, video apo? Panen lado padi. Cabai rawit kecek judul lewat, sabo nampak awak gambar lado padi nye. Padi nye, yo. Cek judul cabai rawit kan mangicuah tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Bara kilo dapek patang? Kalau itu, kalau untuk dapeknyo, sabananyo tu deh, tergantung bara banyak tambiaknyo, nah. Bara banyak tambiak, iyo, sabanyak tu lah dapek, kan. Kan model tu, nak. Sudah tu, cilai. Konsumsi sendiri, masa iyo lado padi 6 kilo konsumsi sendiri? Kalau 6 kilo, itu salah. Itu tambiak palingan labiah kurang 3 on lah. Itu untuk dikonsumsi sendiri. Bang, pai ka Maninjau. Eh, ka ma tu, ka Malalak. Pai motor Honda ka Malalak kan. Manga dibawa oleh-oleh pulang. Oh. Kalau di Malalak tu, siapo tahu kok sanak yang ado dakek di Malalak, biasonyo tu kan, ciri khasnyo kalau kami pai ka Malalak tu, kopi katungkuik. Kopi katungkuik, yo. Kawah daun. Kawah, kopi kawah. Kopi kawah. Kopi kawah. Tu, nyo kalau acok nah duduak tu, kalau model si Dayat ko acok duduak gitu. Apo yang kin? Toke. Duduak di welcome Kuto Malalak kecek. Nyo lai welcome, bahasonyo welcome kecek. No, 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 no. Iyo. Model tu dibaco, eh. Iyolah. Jadi tatulih welcome, oh, baco welcome lah. Iyo, iyo, iyo. Beko tu batuka lah welcome. Di emang di Amerika. Iyo, iyo, iyo. Jadi, aneh kita tanyo. Bagari di Pekanbaru. Hah? Iyo, bagari. Kalau untuk bagari Pekanbaru, itu 3 hari, 3 malam pulang baliak. Samo lo jo minum ubek lah, yo. Bang Bram tu lah bara subscribe, eh? Bang Bram tu kalau ndak salah, yo caliak aja lah, beko sanak channelnyo kan. Beko kito buek di apo namonyo, di deskripsi. Deskripsi. Ado, tolong masuak lo cek beko Gunung Batu Channel. Masuak lo Dayek Toke, Toke Buah. Aku jadi pemeran je lah. Jadi dimasuakan, anu, deskripsi di bawah beko di YouTube aja. Link anu, apo? Facebook. Iyo, Facebook. Iyo. Tapi kalau komen, beko diagiah ampu jam 4. Yo, biasonyo ampu kecek je. Jam 4 je. Jam 4, baru ampu je ko. Paham je lah. Iyo, kita tahu paham-paham je. Kalau tidak, ndak sobok-sobok, ndak anu, telepon. Telepon. Apa sih? WA, SMS tidak terima. Itu jurangnya kalau Dayek ya. Itu kalau Dayek tu. Pokoknyo Dayek tu telepon, diangkek. Siapa pun telepon pasti diangkek. Pasti diangkek. WA, SMS tidak terima. Tidak terima. Kabur. Kalau dapek SMS jo WA, baterai langsung habis. Langsung habis. Tapi langsung telepon, oke. Baterai oke. Oke. Kalau seandai pun dapek bana sesekali, kadang ado juo jaringan sanancak. Oh my God! Wow! Oke, tadi Jadi, ko dalam keadaan santai, sanak. Kalau di, itu bana kan. Di Pekanbaru patang, siapo sampai kama, sampai di Sia-sia aja YouTuber yang ditamuan. Oh. Oh, inyo model ko mah sanak, bukan berambisi, maksudnyo tujuan utamonyo ndak model itu lo sih. Tujuan utamonyo sabananyo jalan-jalan akhir tahun kan itu. Cuman kebetulan adolah salah satu kawan YouTuber yang ado di situ kan itu. Jadi dikontaknyo kan, inyo bersedia lo. Buek momen aja. Maksudnyo inyo bersedia menerima tamu kayak gitu. Memang diluangkan waktunyo kan model itu. Jadi berkunjunglah ke situ kan, saling, ya, berbagi lo lah, belajar ilmu lo lah dari inyo kan. Kan, karena inyo dek lah manjadi kan, ibaratnyo. Jadi awak ko kan baru marintis. Jadi beliau urangnyo lebih terbuka lo kan. Jadi ado lo lah pengalaman dapek banyak. Tadi sanak, ya, kini wak tanyo-tanyo, Gunung Batu lah wak tanyo tadi dulu nak. Nah, tadi pertanyaannyo sampai ka Pekanbaru. Iyo. Yang toke, ba, ado pertanyaan? Awak apo ka awak tanyo ni? Iyo. Kalau toke nyimak sajo lah. Manyimak lah lo. Nyimak sajo. Ado apo ya kan? Iyo, pendatang baru. Nyo alun ado lo punyo channel lagi ni ko, ibaratnyo duduk manis sajo lah dulu di depan kamera kan, gitu, ibarat. Iyo. Ndak, mano tahu kan toke nyo mambuek channel. Jangan salah. Si Dayek nyo di bintang klip tu banyak tu. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya, iko pameran ka sana. Ah, pameran klip, eh. Pameran di channel Gunung Batu Channel. Channel lah, ya. Ah, itulah. Lah pucek lah video itu. Cover video yang gambar si Dayai. Ya. Oh, jadi urang kayo. Sudah tu, nan kanai benet patang, nan kanai itu lah, apo, eh. Ah, kini ko batuka lo, lah baambiak video baru. Samo si kawan salain si Buyuang, si Onyal di Pekanbaru yang ado dalam video yang anu tu ah, klip Carikan Untuang. Nah, itu cover video lagunyo lagu Minang, lagu Minang, Asben, apa tu? Asben, Mendiang, Mendiang Asben. Mendiang Asben, ya. Soalnyo salah satu penggemarnyo, sabab dari dulu waktu ketek, ya. Waktu umur 6 tahun sampai lah, 6 tahunan lah. Ya. Itu yang musik yang pertamo kami danga, ya dari lagu-lagu dari Asben gitu. Asben, Asben, ya. Ah, tahun 80-an sampai, weh, ketahuan lo tahun lahia. Masuk malam tu, Pak. Kenapa gitu? Apa bukannya saudaranya sana? Sana pasan dari ambo, kalau misalnyo ado yang samo Asben yo, kan tamasuak Gunung Batu Channel tadi. Iya, iya. Ado penggemar samo Asben. Nah, kirimlah saketek doa untuk dunsanak kito, iya, Mendiang Asben. Kurang, eh. Nah. Al-Fatihah. Hadiah, hadiah untuk beliau. Mendiang Asben. Kalau memang iyo batua Gunung Batu Channel, fan samo beliau. Weh, kalau masalah fan sajak ketek, sajak mulai dari umur 6 tahun, umur 6 tahun, tahu musik, iya, tahu, iya, pernah mandanga musik, yang zaman-zaman tape recorder, speaker sabalah. Iya, iya, alun ado stereo. Iya, masih mono, ya. Masih mono. Monoton mah. Monoton, dan lagi pun ado listrik. Sudah tu, kalau anu pakai aki. Pakai aki tu, ya. Casnyo sakali saminggu, oh, iya, iya. Jadi itu salah satu penyebabnyo agak maleh tampil di kamera. Kalah dek, awak kalah dek bocil-bocil kini. Iyo, iyo. Tapi indak lo dari ke depannyo kan, untung-untung ado perubahnyo. Ini ibaratnyo sabananyo tu masih malu-malu masa nak. Fokus ka anu dulu, cover. Iyo. Fokus ka cover aja dulu. Fokus cover samo fokus jadi kameramen dulu masa. Itu empat emang. Tapi tiap sanak, kalau YouTuber ko editan kameramennyo sanak. Nah, itu mempengaruhi ndak, Jep? Editing video. Editing video. Editing tu sabananyo bahaya. Kalau untuk awak pemula ko sabananyo itu nan pikia dulu sanak. Apolagi awak Apo syarat untuk kami yang YouTuber pemula ko, maksudnyo tu, yang harus diutamakan dulu misalnyo? Yang harus diutamakan kini ko sanak, jadi di antaro kito batigo ko lah dulu dikupas dulu. Kalau ambo, insya Allah, kalau untuk channel berkembangnyo alhamdulillah lah kan. Nah, kalau subscribe pun lah 1000 labiah ya. Jam tayang lah mulai maningkek lo, walaupun alun dimonet kan. Tapi alhamdulillah lah, hari demi hari, bulan demi bulan, alah batambah juo kan jam tayang. Apo maksudnyo tu yang bisa kami pegang, untuk pegang lo supayo channel kami lebih berkembang lo gitu? Oh, pegangnyo. Pertamo, sanak ko harus komitmen dulu, sanak. Kalau memang yo nio jadi YouTube kan, konsisten lah dulu kan. Syuting yo, awak belum ado penonton. Nah, itu penonton dah. Iya, sanak. Syutingnyo, Pak, belum ado penonton. Ah, mudah-mudahan, nah, mode kalau lah subscriber isuak. Bertebaran, ya? Nah, bertebaran. Iya, iya, iya. Laksana daun jatuh di pohon. Iya, iya. Tu daun. Dolarnyo bertebaran tu di situ. Ah, dolarnyo bertebaran. Iya. Oh, awak antai jawi dah kan? Jawi kambiang. Baca. Ah, tu YouTuber apo penonton jalan ya? Iya. Berarti aku pesan, lanjut tadi di sana, sambil dulu, apa tadi pertanyaannya? Pertanyaannya, anu, tentang apo yang harus kami pacian, maksudnya tu, apo yang saran atau ilmu yang bermanfaat dari urang Jambak Kreator yang kami dapekan. Ah, iya, misalnyo jadi untuk dulu tahap-tahap awal apa yang harus dilakukan dulu gitu. Ah, iya, baiak sanak. Ah, jadi model ko mah sanak, memang segala sesuatu tu sanak memang ndak langsung instan doh sanak, ado tahap-tahapnyo. Kan model itu ndak, Bang Gunung. Instan tu lagi dulu kan? Iya, ado prosesnyo tu memang ado. Masalahnyo patang tu kan yang jadi pengalaman channel den yang kanai banned patang. Ya. Tu suatu tu lah di pengalaman awak tu. Ah, tu lah. Masalahnyo, takah awak mengupload video urang. Yo, jan sekali-sekali maambiak punyo urang. Yo, kalau diambiak urang tu suko, ndak jadi masalah. Kadang-kadang urang tu nyo lapor. Nyo lapor, diklaim hak cipta. Ah, jadi model ko sanak, untuk menanggapi pertanyaan dari Sabari Channel tadi kan. Jadi apo sajo yang harus diperhatikan kan model itu, ibarat untuk YouTube ko. Ah, dasar, nan pertamo bana, dulu kita. Yo, dasarnyo. Jadi yang pertamo bana sanak. Nan pertamo bana kalau untuk jadi YouTuber, ado handphone. Ah, iya, iya, betul. Nan kaduo paket. Nan katigo. Jadi gini ko. Ah, iya. Kalau ndak ado HP doh, ndak ado Android, nan ndak jadi YouTuber, pakai 3310 mah bisa. Ah, bisa. Iya, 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 iya. Mano itu dah? Ya, yang mano? Mungkin lo kan, ah. Selain dari itu, baru ka dijago. Berarti pertamonyo alat-alat lah. Ah, alat-alat, fasilitas dulu. Fasilitas. Ah, berarti persediaan pertamonyo alat-alat. Yang kaduo, apo lai maksudnyo kiro-kiro urang Jambak Kreator? Konten. Yang kaduo, konten. Iyo, itu sabananyo. Iyo, acok-acok je lah sanak mancaliak, iyo, ndak, iko ko kalau awak ngambiak pelajaran dari urang Jambak Kreator. Urang bana, kan awak bisa mancaliak dari 1000 labiah subscriber lah, hampir 16 tayang, tambah asik perjalanannyo dari awal gitu. Jadi, iko, sanak, ambo Bang Gunuang Batu Channel, iko pertanyaannyo khusus ka ambo mah. Jadi, biarlah ambo jawab dulu, nah. Rangik ambo, nah. Rangik. Nyamuak. Ko sanak kito, ko kawan ni agak terlenteh sanak, ko sanak ado nyamuak, takuik je lah, kan. Lah bocah, ngapa ya? Baa lo ka maambiak video tamanua di puun pisang Ah, iyo, sabulan. Itulah kan, bunyi nyamuak siko aja, bu, lah. Latihannyo tadi kan, latihannyo di pohon pisang. 2 jam mancaliak pohon pisang, pamanua. Jadi, yo, pada dasarnyo, pertamo tadi kan lah dijawab dek Abang Gunuang Batu Channel. Jadi, peralatan tu pertamo kan, yang kaduo tu, yo, konsistensi awak tu lah kan. Konsistensi, ya, itu perlu konten. Jadi, kontennyo tu kalau bisa usahoan lah murni. Jadi, model ko mah sanak, yang dilarang di YouTube tu kalau untuk konten kan. Jadi, yang dilarang di YouTube kalau konten tu re-upload samo copyright kan itu ini. Re-upload. Duo tu sabananyo. Re-upload ko maksudnyo model ko. Konten tu di, konten urang ko diambiak kan. Yo. Ah, di-download. Ah, sudah tu ko diedit awak sedemikian rupa bara banyaknyo. Yo. Ah, beko di-upload nyo. Walaupun bara nyo ibarat ma-edit, ma-upload, beko suatu saat akan pasti ketahuan juo ba tu. Sababnyo YouTube kini ko memang lah canggih bana sanak. Jadi YouTube tu ndak bisa lo dipabodoh-bodohnyo. Nyo salain deteksinyo manual, nyo otomatis ado lo. Salain otomatis, manual ado kan model tu, ah. Iya, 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 iya. Jadi kalau otomatis ndak buliah maambiak video urang, harus video murni. Itu memang ndak buliah lo. Jadi model ko kesimpulannyo sanak. Kalau untuk konten itu, bialah saketek apopun karya tu tetap akan dihargai di YouTube kan. Sekecil apapun kreativitas Anda akan kami hargai kan, model itu kecek YouTube. Oh, ah, model itulah. Nah, itulah tegangan awak tu sanak. Ah, itu tegangan yang pertamo alat, yang kaduo, ndak buliah ma-upload video urang. Ah, iyo. Nah, kalau copyright tu contohnyo kan, nah, tu ka re-upload kan lah jaleh tadi tu, ah. Iyo. Tu re-upload jatuhnyo tu, ah. Iyo. Ka video kan. Kalau yang copyright tu macam konten lagu sanak. Misalnyo kito masuaknyo musik urang misalnyo dalam video kan. Iyo. Ah, tanpa sepengetahuan si pemilik. Iyo. Atau urang yang terdahulu yang lah ma-upload kan gitu. Ah, tu kan awak sanak. Ah, pas beko awak dimajuan monet, lah cukuik syarat beko tu samo indaknyo. Oh, ditulak awak beko tu. Beko akan ado pemberitahuan email tu bahwa Anda belum bisa kami terima di program partner YouTube, nyo kan. Ah, nampaknyo pelanggaran awak. Anu, cek sanak, bia ndak tegang sanak, ditulak kan ndak takah manulak bakso tu ndak sanak? Ah. Oh, yang ditulak dimonetize tu kan ndak takah awak manulak bakso atau manulak sate tu ndak sanak? Tapi sakiknyo lebih sakik dari ditulak pacar lah. Soalnyo gini ko, masalah awak lah batahun. Iya. Alah, sakian abih paket, maso buang-buang. Talingo lah mangiang-ngiang. Ah, sudah tu, Dek kadang kawan-kawan mampuanyo kan, ah. Bahaso dari kawan-kawan. Kawan-kawan, kecek urang awak karajo yang ndak mungkin. Iya. Iya. Ah, tahu-tahu dia pas monetasi ditolak. Kan lebih sakit. Oh, lebih sakit. Tapi lebih Lebih sakit dia lebih daripada ditolak pacar. Iya. Jadi itulah sanak, sabananyo memang paralu je kito mancari banyak, apa namo itu, referensi kan, tanyo-tanyo juo samo, ibaratnyo diusahoan lah lebih mambuka diri gitu kan, cari kawan-kawan yang lain yang samo satu alur lah samo kito kan gitu lah ibaratnyo. Jadi kalau kito hanyo monoton sajo, kito ajo yang, apo itu, yang berperan sorang yo, ndak ado mancari tahu lo, kaluar yo informasi, apo berkembang tu susah juo kan. Betul, betul. Walaupun di belajar otodidak kan bisa juo, cuman sarancaknyo lebih rancak ado yang membantu. Tatap langsung. Ah, kalau di channel Urang Jambak Kreator untuk manaikan subscriber ko mungkin ado yang diagiahan ka kami dulu untuk sebagai YouTuber pemula yang lain misalnyo, atau untuk YouTube, apa namanya, penonton-penonton yang mancaliak video ko, apo baa kok sampai misal sagitu, apo yang dilakukan gitu, apo yang dilakukan untuk bisa maningkek subscriber, ataukah promosi, ataukah minta tolong apo, ah. Ah, jadi model ko Iya, ah. Sabananyo, iyo ko tipsnyo, yo, tips suksesnyo yo, sanak yo. Sabananyo, iyo kecek tadi tu, yang penting niaik dulu kan. Ah, nan jaleh jo, baa namo itu, ndak terlepas dari ibaratnyo singkatannyo ko duit tu mah sanak. Doa, usaha, ikhtiar, tawakal kan. Ndak lapeh dari itu sabananyo. Ah, tu sanak cerna aja lah tu kan. Mungkin sadoe urang paham tu mah, apo maksud doa, usaha, ikhtiar, tawakal tu kan. Jadi disingkat dengan duit kan model itu. Berarti sadonyo harus butuh modal yo. Iyo, memang iyo, modal tenaga, waktu, pikiran kan. Sagalo lah ya. Ah, iyo, memang itu. Jadi kesungguhan kito lah. Iya, betul. Komitmennyo lah. Ado nah video ancak-ancak, video lah hebat, tetapi paket dak ado doh. Paket dak ado samuanyo. Samuanyo. I am the one, the way your son don't need. Lagipun ndak muah lo mambuka diri kan. Ah, macam ko sanak kito, Sabari Channel salamo kan ndak cak-cak mau je gaya aku nyo kan. Nyo lain ndak nio jo, tapi sagan tak apa tanyo. Iya, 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 iya. Ah, sudah tu, Cek, kalau ado paket, rajin-rajin lah pai cari wifi perai. Ah, contohnyo di Pasia, di Pasia no, Pantai Kenduriah. Ah, iyo. Kan ado wifi perai tu. Iyo, wifi perai ndak lo ancak, jaringan ado ancak sanak. Iyo tu, tu pado ndak ado. Pandai juo lah kan. Iyo. Wah, iyo, kalam pun ado lampu, eh. Lah. Alah. Ah, untuk samantaro, iko lu nak. Oke, baiak untuk dunsanak kasadonyo, karano hari kini lah malam juo, jadi kini ko cukuik sakian lah carito kami dunsanak. Ah, carito kami ko ado humornyo, ado edukasinyo, iko seputar tentang YouTube yo sanak yo. Ah, sakali lai, ambo mengucapkan tarimo kasih kapado Gunuang Batu Channel dan Sabari Channel telah berkunjuang. Ah, baik, untuk sanak kasadonyo, bagi nan alun subscribe, jan lupo kambali diingekan di-subscribe, like, dan komen. Oke, sanak, untuk mengakhiri, sebuah pantun dari ambo. Batang sicerek di tapi banda, kalau tagak, kalau rabah tolong tagakkan. Karano ambo ko masih ketek, masih baraja, kalau salah tolong maafkan. Ya, baiak dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.